Satu. Ayo. Bakar semua tangannya. Habisin. Lima senjata. Ampun, we ampun. Ini monyet kalau nggak diikat tapi yang kabur. Monyet dicancang. Monyet emang harus dicancang. Balik. Ampun, gak bisa ampun. Ampun. Kalau mau diikat, Bon Gunsong sama monyetnya terlepas. Ampun. Ampun. Maling. Belum laris. Ampun. Mati. Belum. Ampun, Pak Preman, ampun. Jangan coba-coba lapor polisi. Mau selamat? Ya, ampun. Maling. Maling. Aduh bengkok gila. Ngumpet mulai kan dipukulin gua mah. Ini. Oh. Lu juragan. Itu kapan bule lu kan bukannya dilawan. Mata lu dia mau bawa bolong, tolol gua mau dipotong. Tadi mah ada kampak di sono. Mending rekening mesin sekalian. Bule, Tuan besar. habis uang weh ale. Coba saya periksa dulu tuan besar. Aduh. Apa yang diambil? Dia bawa kemarin yang bingung nyari duit. Itu yang isi duit. Iya yang kemarin. Aduh bule, habis uang weh bule. Aduh tuan besar, habis duit semua. PH, tangcut, apalagi tangcut yang diambil juga. Ya bule mati, bule mati, bule. Gua yang mati, perampok yang ngumpul. Aduh, tuan besar. Mana ini? Bule, Iya tuan besar. weh kasihan sama istri weh, sama anak weh. Tolong telepon ke politik. Pak polisi. Ngobel bule ngobel. Ini bengkok mau banyak di mobil kalinya. Telepon ke politik. Iya, nomornya berapa tuan? 20 8. Hah? 2022 politik. 02 masoan. Eh, pakeo. Perampok pakom. Nih kalau nggak salah nomornya B29. Sabun colek. Sabun colek. Dapat bule. Ah, tuan besar. Ini teleponnya belum nyambung. Polisinya lagi ngopi kali. Halo Pak. Ya, halo, selamat malam. Ya, selamat malam Pak. Dengan siapa ini? Saya dengan orang, Pak. Saudara jangan bercanda, polisi loh ini. Itu saya juga tahu, Pak. Saya nggak bercanda. Ada apa ini? Ini ada yang dirampok, Pak. Ada perampokan. Iya, bukan perampokan, tapi njok-njokan. Perampokan, Pak. Di daerah mana? Di daerah Jembatan 5, Pak. Baik, saya gajeng ya. Bilang kayak rumah Tuan Gunso. Iya, dia. Cepet boleh bilangin cepet gajeng gitu. Telepon bule. Aduh, susah nih, jadi susah weh, susah. Saya kenapa polisi? Iya, siapa? Selamat malam, Tuan. Selamat malam, Pak Polisi. Saudara yang tadi ngebel saya, Ini Tuan. Ini siapa? Saya orang, Pak. Bujang saya. Oh, bujangnya, bukan ponaan, bukan. Bukan ponaan, jadi nggak ponaan-ponaan. Tuan, tadi ada yang bobel saya, apakah terjadi sesuatu? Itu yang ngebel bule disuruh dengan weh, Pak Polisi. Oh, ada terjadi apa ini? Ada terjadi perampokan, preman-preman datang kemari di jembatan 2, jembatan 5 dia bertugasnya. Itu bukan nulis, itu mah bukan. Oh, telah terjadi perampokan. Iya. Ada berapa orang? Uang habis yang dapat dari bank. Dua orang yang preman, ada dua orang. Ada dua orang, apa saja yang diambil? Bawa senjata golek. Oh, dia bawa golek? Golok. Ya golok, golok. Oh, senjata tajam ya. Ini siapa ini? Ini orang Ayam negeri. Oh, ayam negeri. Si Memet. Tuan, saya pengen tahu tuan siapa punya nama? Tuan Bunsong, oh ya. Pak Oh, Polisi. Tuan Bunsyong. Iya, Pak Polisi. Telah terjadi perampokan jam berapa kira-kira? Jam 1. Jam 1, apa saja yang diambil? Uang 500 juta. Uang 500 juta. Emas batangan itu 5 kilo. Emas batangan? Iya. 5 kilo? 5 kilo. Oh, banyaknya. Sama ini istri baju oe. Oh, ini istrinya, ini yang siapa? Ini anaknya ini. Istri sama anaknya ya. Saya lapor juga, Pak. Ada apa ini? Ini BH dia 7 ton habis. BH. BH ini Di bawah itu. utang BH ya, di bawah juga. Saudara Bunsong, Bunsong apa? Bunsong. Bunsong. Tuan Bunsong, apakah sebelum terjadi perampokan, apakah ada yang dicurigakan? Tadinya tidak pernah terjadi perampokan di sini. Aman-aman saja, saya berpuluh tahun tinggal di tempat Oe, aman saja. Aman saja. Tapi setelah datang saudara Oe yang bernama Bunli, nah itu terjadi seperti ini, perampokan di rumah Oe. Oh, jadi setelah kedatangan tamu, lalu saudara Bunsong menjadi perampokan ya. Baik, Tuan Bunsong, laporan Anda sudah saya terima ya. Pak Polisi, Ada apa? Tolong Oe ditangkap secepatnya itu penjahat. Baik. Siapa saja pun yang menjadi perampokan di tempat ini harap ditangkap. Baik. Tuan Bunsong, laporan Anda sudah saya terima ya. Nanti saya akan cari itu orang yang bernama Bunli. Bunli. Dia adalah orang yang sangat kita curigai. Baik, saudara Bule. Bule apa nih? Bule ini? Giginya, Pak. Iya, sama ini Mami ya. Susan. Sama Mami Susan dan juga anaknya. Mila. Dan juga tante, nah, sama tante. Nah, saya cukup sekian sampai di sini. Nanti saya tunggu ya. Apabila ada perkembangan dari kantor polisi, saudara saya panggil ya. Terima kasih, Pak Baik, Polisi. ini hari saya pamit. Ya, Ya, Pak Polisi selamat. permisi. Ya. Rek, Pak Polisi palanya botak. Polisi palanya botak di belakang, banyak pikiran kan Pak Polisi. Rek, Iya, Tuan. kita tunggu saja di rumah ya. Nanti kabar dari Pak Polisi. Oh, begitu katanya mau dikabarin kalau ada ketemu. Ayo Ya, saya tunggu saya istirahat aja dulu. Thank Itu mah. Orang lewat Jangan hiraukan.